amang pertarias na malo perda na susupalo panatabo na nyala pamanago na pinapapok utari gabil sa gabil alam marmula na uli doon ang marmula na lenggan mulaw noon di na mamukka permatanggaw nagberu papunami asa bedamang magawag ang mula na priundan magtukutan sokta permusik nami lihat kami asli apa apa dari di nyopok nami ondo di seluna bodan yang suhu to do dia kena berungat tubuh bedamang majo bodang malihat dia salah fasatan di jauh lusi toro rambut bedamang mah na bagaki ba di botoro sakyaku oh musiki
Mas beli bakso. Maula tema di hamuna tulang nami